Kiram tang mati jong ni phai thongke pen thongke ra Asia ni Shan Banquet Hall Chowk Kathmandu Nepal along Surihini ra inquire Asia Pharman South Asian Rope Skipping Championship kepaman pon along Karbi Anglong pen bagke thom ari soi jang atum chepati dunsi nong-eh kachepalong dunlo Bangso along Samimet Angrong tisupi gold medal pen bronze medal kachepalong dunlo Lapen Jessica Teron Pisatami gold medal hini lapen Sar Im Crossetami silver medal isi kachepalong dunsi Karbi Anglong aphan nong-me 1 pilo. La sojo kedamtang arko ni phai draw arni MP Horen Singh be dipu ametha hemalong Karbi Anglong angkang piaphan nong-me ki 1 pi penajo Samimet Angrong tiso pilapen Jessica Teron piatuma phan Karbi poho pen archo ponsi ang so se akang to yang dengan kachepali dun thekja phan ahir jumi hangpi. Karbi Anglong Termas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong angkang pi arisoi jangatuma phan sports anat kangthur ponja phan kabor ipon pen Karbi Anglong arisoi jangatum tapa prang dun bomlo lapen Samimet Angrong tisopi pen Jessica Teron piatum Karbi Anglong aphan nong-me ke ban pithega jok MP Horen Singh bisetami karchu padopon lapen alang litum Karbi Anglong Termas Council penta an pen kacharap chitu dun japhan KAAC atuma phan pin khatpo pusi MP Horen Singh be pherangkia thengno ningje pon kak unotir logote bikhekoi uthi aha juwak juwati hoklok school going student college going তেওঁলোকক আমাৰ স্পোর্টস और কালচার ক্রিয়া যিটো সংস্কৃতি আমি স্থাপনৰ কাৰণে যি প্ৰচেষ্টা আমি হাতত লৈছো টিম কাৰ্বি আংলঙে ইয়াৰ ফল হিচাপে আজি এই কণমানি দুজনী কাৰ্বি ছোৱালী সাউথ এছিয়া ৰোপ স্কিপিং চেম্পিয়নশ্বিপত পাৰ্টিচিপেট কৰি সোণৰ পদক অৰ্জন কৰিলে Halapu Samimet Angrong tisopi kaning je ponthua tengke sports anat aning hang o lapen rope shipping along kang tu yang deng kachepati dunja phan aning hang bonta akhi adat kadure dera jok pinnanga ke sung dokok lo lasi Karbi Anglong Termas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen anso se nang cherap chetu dun pulote nilitum la anso se kang tu yang deng an chepati dun bomji lapen la anso se Karbi Anglong aphan nong-me ke banji aphan bor ipon bopusi pherangkia thengno ningje Kaduka be Karbi Anglong arat tumhan nilimen ke Samimet Angrong tisopi inke lapu ke nilibong Jessica Teron pi nilitum non Kathmandu Nepal long si nilitum ke patrudun lake South Asian Rope Skipping Championship kadaksi nilitum ke haidun lo nili ke gold medal isi pen bronze medal isi ampar ke pu bongbong bang ke gold medal hini inke lasu ke patru long penitum la ke haidun apot si nilitum chuning rikangtung lake nilitum kedam kewang tasop emethang bensi kedam nang kewang ta ilimethang si ke chiulai nang ajalo lasi nili council tame lapu do ilitum CEM Dr. Tuliram Ronghang tame matilapu ke hai MP Sir Horen Singh be alang litum han chuning rikangtung nili thum han kedam kewang han tame asapo nang kerap dunji han si chuning ri News report Longsodaring T Karbi Anglong Live